Hello ripengrang, da·o anga na·simangna ian mingsa video-ko mesokatna gita ra·baara. Na·simang ia screen-oba nikengamo dingtang dingtang biaprangon, dingtang dingtang songrangon bang·a neng·nikanirangko man·aha ia mikka jimanichi. Ian bang·a dukni aro chagronganirang ong·bea bang·a manderangna mo. Maina ia mikka jiman baksa saobarangde kangar cha·a sria an·tangna gita dongbajamo, salsana salgnina hajira pujira i gimikan game ge·e cha·giparang ong·achim. Iarang bilongen nok jamrang nosto ong·atako man·tokaha aro dingtang dingtang duk sakgnanirangkoba man·tokaha aro ge·a gama bari baganrangba bang·a nosto ong·aniko na·simang nikangna gita man·enga. Ia screen-o na·songba nikatenga aro na·simangna anga da·o joljol mesokanggenmo mai a·sel bosta ong·a aro badia songoni chanchigichim ong·ode ian Chokpot area jolrango ong·angjokmo aro dingtang dingtang Dalu, Baghmara aro Ampati ia jolrango bang·a Garo Hills-rango bang·an nosto ong·atako man·tokaha. Dakeming na·simangna anga da·o je Chokpoto a·sel ong·gipako na·simangnaba kan·dike vlog dake mesokatpana gita ra·bapaa. Hai na·simang joljol niangbo hai. Iaba damsa. Ai, ua latrine, latrine-konsa banangsrangjok. Banchira pongni bagan, ia, bon·joljok bisongni bagande. Damsa kakket bon·joljok. Ianibo gimikan riping ripang hadok ua niketonga. Mijal sal, October-ni 4 tarikko a·rugipa ia. Gimikan a·rugipa rajok. Ia bisongni bagan, bisongni biapchim ia, bisongni. Ia gimikan obosta ong·jok. Ua. Iara mingpa mije bilsian ki·gipa. Tala tala dakong hajokmo. Iarangke burung hamro. Mande nok dongaming ino. Nokkode niksrangjajok. Nokking mangmangkon nikjajok ia. Ua paksa gimikan a·rugipa rajok ua nikatongaba gipok tiltil. South Garo Hills, District Baghmara, Village Wachigri, South.